Wenig sagt dazu der ga ke tsena boe ke go dumedise mogaetso o dumedisiwa fa ke the man with the golden voice re lebeletse fa corona e gagola ba ga rona e tsene e garuma jaaka kgogomodumo go ga masigo a bokete masa a sa re a lebeletse nonyane mephuphuto mogolo e iphatla ka diphuka e le tsa yone a re leboge moporesidente le ba ba mo potapotileng ka matsapa le manontlhotlho botsweretsi jo bokalo gore e be re sireletsegile ra itse gore o ntse mo setilong se se mogote se se tukang ditlhase fo pele ga morafe re itse sentle gore o se ganka mme bile o kokwabile ra itse gore go na le ko re yang teng re khopo ga ela tsenageng mebutla ga e tlhabele ruri timola bogale ke maserasarane a pula moraka o sita pula ke e bone a re moroka le bakwano o tlhatswetswe tse di bosula moroka le bakwano o kwa kwante ka kwantle go kgabagantswe matlhotlapelo ka bogare gare ga barumo ke a dula ekete ke ntsi kota moburukga jwa motho a sitwa go itlhakola Talkstar wa utlwa tshi tlhatlharuano ya ntlha go thunya go ne gwa nna maswe ra swela ka fa le ka fa o ka re phefo ya setsuatsuwe gwa nna le sello sa masisi a pelo ga jo a marapo a tlhogo gore re ka tlhatlhamolola jang selo ke se se tlhakaladitse go tlhogo putsa re tlhabeng botlhale mafoko a bomotsoga pele gore go tle go nne le tswelelopele mogote ke go utlwile ebile ke ithutile aha rara kana gone go senyegile fela ke a itse ga nke go senyegela ruri kgaratlo a botshelo e botlhokwa kgaratlo a botshelo ke matshwanedi nna ke a re o ngwaga ga nkitla ke retelelwa ke go tswela pele ga nkitla ke retelelwa ke go fetla pula a khumo go fetla pula a tshiamo kana ke atlegile rara ke leboga botshelo mphile ngwaga o botlhoko o fedile e ne e le tshwanelo kana se sa feleng se a tlhola se a bo se tlhola botlhodi jwa nta tlhogo yo ganang o itira seganana o tla kopana le dinko di amoga mafoko a ka phepa a pega setšhaba kwa godimo mankalenkaleng jaaka ntsu a weditswe Motswana a kile a re matlo go sha mabapi corona o sentse mme molelo wa gago o tla tingwa ka metsi a tumelo rona re le baagi ke le mogote ke lo lomao ke lo Talkstar kare ke a dumela ke ka mo re tshubileng lookwane la tshepo